Hag evit an dud, an dud deus ar bobl, giz 'vel lâret, a oa peizanted ha tout, bet oa re a oa lennek kaer, ha ni zo da welet penaos Yves Jacob deus Rosko, penaos en deus desket hag e oui lenn brezhoneg, ur poltred graet gant Jean-Pierre Livineg. Betek en Egloaz e oan e skol Kastell. E skol Saint-Jean-Baptiste quoi, e en tu all da da stal Saint-Thérèse lec'h ma vez pezhioù-c'hoari bremañ. Ar bloavezh kentañ e veze dispartiet diouzhtu ar re en em gave e skol, ar vrezhonegerien diouzh ar re all. Hag ar re all a veze lakaet er c'hlas ha ni veze lakaet er c'hlas all, er c'hlas da zeskiñ tammig galleg da gentañ. Ni veze lesket da gaozeal brezhoneg war al leurenn c'hoari e memes a-wechoù ar vistri a gaoze ouzhomp e brezhoneg e veze suroc'h da vezañ intentet mat ha selaouet. Goude neuze va zud o doa kaset ac'hanon da studiañ gant ar misioner. Un tammig evel ma oa bet graet da Jakez Riou ha da Youenn Drezen, a zo bet kaset e Bro-Spagn da studiañ evit-se. Me zo bet kaset neuze da Dinarzh e-kichen Sant-Malo. Ar pezh 'moa kavet diaes goude eno eo 'veze graet goap ac'hanomp. Rak ar skol-se a reseve tud un tammig sabartout. Hag ar Frañsizien, ar C'hallaoued, a gane deomp chañsonioù d'ober goap ac'hanomp. E lavare deomp les pommes de terre pour les cochons ha les épluchures pour les Bretons. Setu oan lakaet falloc'h evit ar mor c'hoazh, ma kounizig, me ne bligin ket. C'hoant em eus bet atav da wellaat war ar brezhoneg. Met da gentañ oa ret din gouzout oan Breizhad, oan Breton. Hag an dra-se a zo bet desket din evel m'em eus lavaret gant istor ar patatez hag ar rohen. Ya, zo bet desket din an Breton ha neuze en deus starteet din ennon ar c'hoant da ziskouez oan Breizhad hag pa oan engavet er c'hlasoù uheloc'h un tammig e moa bet koumanantet da Ololay a yoa er gazetenn hag a yoa un tammig bihan a vrezhoneg hag un tammig bihan a c'halleg e-barzh. Ya, Ololay a yoa un tammig evel ar c'hazetennoù Tintin et Milou a veze graet d'ar re yaouank d'ar poent-se. Setu moa koumanantet da Ololay hag Ololay a esplike deomp ar Vretoned a yoa tud ken enorabl hag ar re all. E-pad un e vakañsoù e pasen leun eus va amzer da lenn Gwalarn. Ya, pa veze tammoù hag a blije din e lennen Gwalarn. Da gentañ an hini deus graet ar muiañ blijadur din eo Jakez Riou gant an ti satanazet. Ya, hennezh ha goude em eus kroget da lenn ivez lizher an hini marv hag ar pezh a gaven gant Jakez Riou ha Youenn Drezen. Youenn Drezen gant e bezhioù-c'hoari Karkañ an Aotrou Maer ha Youenn Vras hag e leue ha kement zo 'veze traoù Youenn Drezen. Hag a-hend-all e lâran din bezañ zo ivez kelaouennoù da poent-se e oa Tir na Nog a ya graet gant Ronan Huon a-raok ma deus graet al liamm oa Tir na Nog, komandantet on bet da Dir na Nog, en deus kemeret ar suite war-lerc'h Gwalarn. D'ar poent-se e veze graet e oa ket kalz a diduamanchoù, n'oa ket kalz war ar maez, e veze graet kalz a dra. An dud diwar ar maez da zont e kêr Rosko da welet ar pezh-c'hoari a ranke tennañ o botoù-koad ha lakaat dilhad fresk, dilhad propr, evel-just evel ma vijent bet da zont d'an oferenn. Setu e deent ket, an dud diwar ar maez deent ket da welet ar pezhioù-c'hoari. Setu neuze me 'c'houie ma deu ket da reduiñ er-maez da welet ar pezhioù-c'hoari hag ar c'hanaouennoù all a vez graet neuze. E peseurt ober eo degas ar pezhioù-c'hoari hag ar c'hanaouennoù war ar maez. Beilhadegoù 'neus bet graet ivez. Komañset 'ba en atañsoù e c'hwec'h lec'h e Rosko a gav din e oa bet eus bet graet beilhadegoù e-pad tri pe bevar bloaz goude bet kouezhet en dour ouzhoc'h ket perak. Tammig-ha-tammig ar re yaouank kredabl kalz a zo bet aet d'ober o c'houge, ar re goshañ a zo bet dimezet. Setu goude bet kouezhet en dour, met pemp pe c'hwec'h vloaz eus bet hag oa brav er c'harterioù brasañ eus ar Rosko e veze graet ar beilhadegoù-se gantañ ivez. Eno eo ar respousabl, an Yves. A-du gant ar brezhoneg oan penn-da-benn. Setu evit ar brezhoneg eo ret an dra. Hag an dra zo kaoz oan staget ivez da ober dañsoù breizhek ha da seniñ binioù ha bombard. Ren parti deus Bodadeg ar sonerien evel-just abaoe ar bloavezh 46. Setu oan abred e-barzh en emsav muzik ha dañsoù. E-barzh ar JAC e ren bodadegoù ar Grennamzer e-barzh e Lesneven hag a bade tri dervezh, pevar dervezh a-wechoù. Pad an deiz penn-ha-benn e veze graet skol deomp. Diwar-benn traoù Breizh ha traoù hag ar brezhoneg. Ar skol a raemp a yoa en doare skol da zeskiñ deomp tout ar pezh a sell ouzh Breizh, e-fed e-fed c'hoariva, e-fed ar yezh, e-fed an dañsoù, ar muzik, ha tout an doare bevañ e veze e Breizh. Kalz a draoù hon deus bet desket gant Ifig Jacob d'ar poent-se, ni lavar Ifig amañ e Rosko, gant Ifig Jacob. An dañs breton en deus bet desket deomp war-dro ar bloavezhennoù fin ar brezel, 45, 46 eo bet komañset. Neuze e trie bezañ o tont eus ober e gouje, an If. Setu e vezemp er vandenn tud yaouank, Peogwir n'oa ket kalz a dra en hent-all, oa ket a c'hoarielloù na netra, an dud da sul da gentañ a chome en-dro d'ar gêr. E vezent en oferenn-bred da gentañ, da c'houde e vezent er gousperoù, ha goude ar gousperoù ec'h en em lakaent en ul leur, en ul leur vras a-walc'h pe war un dachenn peuriñ, er park leton, hag eno ivez peogwir en doa un instrumant a zo bet komañset da c'hoari ha tammig-ha-tammig en deus bet lakaet lañs d'an dañs. Setu e veze an dañs, ar pil-ar-lann a veze alies, ar gavotenn a yae, teir pe beder dañs a deue kazimant atav war al leurenn kwa. Hag abred, hep goût ar muzik omp deus bet desket en em lakaet hag desket mat gantan hag omp deus kwa. Adalek ar bloavezhioù 50 en deus ranket Yves stagañ war e gont e-unan gant al labour-douar da c'hounit e vuhezegezh. E Kamlez, Bro-Dreger da gentañ, ha war e c'hiz da Rosko adalek ar bloavezhioù 60. Eno eo staget, gant un nebeud re all, da c'hounit bleunioù ha da gavout fred dezho er bed a-bezh. War e amzer vak, pa c'helle kaout, e kendalc'he da studial ha da brenañ skiant war kement tachenn. Goude kaout e penn peter goude. Da lavaret eo, ar fortun, evel ma deus expliket war al leuf amañ, a yoa sklaer, sklaer ha... An dro, ar golorenn. E skol en deus bet desket leun a draoù, ha goude en deus continuet da zeskiñ atav, quoi. Gwir eo e c'hoar leun a draoù, hein. Mais bon, gwir eo met n'oan ket oan ket kavet da vont da bourmen kalz, setu ar pezh zo. Pa chomemp muioc'h war-dro an ti, e ben e veze ket prenet lefoù evit chom gant ar vugale war-dro an ti neuze quoi. An se an dra-se gare an istor eus ar vro, koulz hag ar fleur, koulz atav eo bet en deus bet c'hoant studial quoi. E veze gouezet james a-walc'h a lâre. Istor Breizh dre vras en deus intereset ac'hanon. Dija da poent ma oan e skol em boa prenet leun a levrioù diwar-benn istor Breizh. E-barzh Heol-Ole e veze ivez istor Breizh ivez. Ya. Istor Breizh zo interesant met Rosko a zo e Breizh ivez, setu hag a zo tostoc'h din. E c'hellfen komañs sellet ivez diouzh istor Rosko. An tiez kozh, an tiez kaer a zo bet savet gant perc'henn ar bigi kenwerzh. Ar re a rae kenwerzh gant o bigi. Hag n'eo ket alies n'eo ket evit gwerzhañ traoù Rosko, met evit gwerzhañ traoù evit prenañ fred a ren e broioù all. Prenañ a reent traoù er Portugal hag en Spagn hag ez eent da werzhañ an traoù-se da Vro-Holland pe da tout broioù en-dro d'ar Baltik. Petamant prenañ traoù a reent er Baltik hag ez eent da werzhañ anezho amañ pe broioù ar Su. Deuet eo Ifig da vezañ memor hon bro koulz hag hini hon yezh. Bremañ m'emañ war an oad e teuer da atersiñ anezhañ. Dija e studien istor al labour-douar. On bet staket da studiañ un tammig donoc'h. Ha tammig ha tammig on aet war a-dreñv hag em eus gwelet eus bet anv dija eus ar statu al labourerien-douar abaoe amzer gozh. Hennezh eo kod Hammurabi. Sañset hennezh eo al lezennoù a ren ar vuhez war ar maez evit ar parkeier hag evit buhez an dud. Hennezh a zo koshoc'h eget ar statud du fermaj. Bet graet gant Tangi Prigent sañset. Hemañ zo graet 17 vloaz a-raok Jezuz-Krist. Ha petra 'peus skrivet amañ neuze? Eh ben, aze 'm eus skrivet ideoù eus ar pezh 'mo kavet e-barzh. Diwar-benn randamant ar gwinizh er parkeier hag pa veze amzer fall, amzer fall, petamant pa veze ar fleuv, an tigr, an dour, pa veze bet glaoueier bras, e veuziñ ar parkeier. Ar fermour en deze nebeutoc'h da baeañ evit e c'houl-Mikael. Ah ya. Me 'veze oc'h ober skol e-pad ar sizhun ha pa 'mez un tamm amzer, pa 'mez vakañsoù e teuan d'ar skol gant Ifig da zeskiñ traoù digantan. Gouest eo da gaozeal diwar-benn traoù a bep seurt evel bon en zo bet war ar studi gwechall, hein, studiet en deus al latin, ar gregach, setu en deus tennet gounid eus an dra-se hag eo gouest da gaozeal diwar-benn Ciceron hag pa munut war-lerc'h e kaozeo diwar-benn petra fañch an ti all aze a zo bet en em gavet un dra bennak gantan quoi. Amañ 'peus lakaet traoù. Amañ 'peus lakaet traoù. Ya, amañ 'meus skrivet gerioù hag a vanke 'barzh er geriadur. Ar geriadur. Lavaret e vez alies ez eus kemm etre ar brezhoneg komzet hag ar brezhoneg skrivet, met amañ pa glevan anezhan, 'm eus aon eo evel pa vije lennet e-barzh al levr e gwirionez. Gwelet ez eus bet e-barzh an istor yezhoù all evel petra an hebreu. An hebreu zo bet aet kicheman falloc'h evit ma'z eo ar brezhoneg bremañ. Hag e bro Iwerzhon ivez, an iwerzhoneg zo bet aet falloc'h kicheman hag a zo e tistreiñ. E tistreiñ setu ar brezhoneg a vefe distreiñ da vat.